Yobe kukuhle asikholwa la sikholwa la
Ushujiliwayo, tumani nalo, ushangasiwayo, umeto lwetu lumepaguye kwayate bayate bayate Umlilo siyamwamkela ungumlilo njalo, siyamwamkela ungumlilo yashakadawo ungumlilo njalo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah. Akhona amasi njengenqwelo, ugibela amasi ngathi inqwelo. Hallelujah. Wasilanda sigento. Hallelujah. Walanda abadayisi kanizimba, walanda abafemayo, wasilanda, wasikhupha dunyeni lobumnyama. Bayatha.
mhlekazi siyabingelela lo mhlekazi. Siyabulisa kuwe, siyabulisa kuwe. Thank you, thank you, hallelujah, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you, Jesus. Vuselelo, kimi Nkosi, Nkosi yami, thumi vuselelo, kimi Nkosi, Nkosi yami. Hoya, hoy ngcwele, yehla phezu, thumi mvuselelo, kimi Nkosi, kimi Nkosi, hoya, yehla phezu kwami. Thumi mvuselelo, kimi Nkosi yami. Hoyo ngcwele, yehla phezu kwami. Thumi mvuselelo, mvuselelo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sithathe ithuba sibulise abathandekayo tata. Special greetings tata uGolwa.
Sibulise nomama, sibulise obhuti nosisi egameni lenkosi Yesu, amen. Besibulise egameni lenkosi Yesu, amen. Uqala ngibona ngokwaFulani, nsinisiwe izono zami zixolelwe, amen. Hallelujah. Siyabulisa napha ku TikTok egameni lika Jesu, amen. TikTok libandla elikhulu eliya kakhulu, amen. Hallelujah. Yazi kwezinye indawo ke sifike kuzo sifika abantu bebambalwa, amen. Xa ushumayela lapha ngaphambili, hey inshumayela kubantu ushumayela estadium, nawo sibalela abandla likhulu kakhulu, amen. Hallelujah. Awuyolaciba, hey kwezinye indawo ke siye kuzo, hey bacaba kukho abantu, amen. Kanti sithembe elabandla la ku TikTok egameni lika Jesu, hallelujah. Namhlanje mamkhulu sinexesha ngana lininzi namhlanje, oh alibaki igama lenkosi. Masifesi yezwini lenkosi bathandeka, singalibazisi. Ndicela uba slowly kakhulu ke namhlanje, amen. Ba ku TikTok siba ne 100 and something every day esibukelayo, so amen. Siyabulela kuThixo ngani, so njengoba nithetha nangapha ke nithetha nani amen bathandekayo. So ke ngixolele ke ifever ifike yandibamba apha, amen. Hallelujah. Ngicela uba slowly bathandekayo kakhulu, so that ndifuna sive more than anything. Izolo ke sithethe izolo linye Monday siye sathetha ngebandla ukuthi uYesu uzawubuya azolanda ibandla lakhe, amen. So satsho ke into ba sabala amaxesha ke Monday sizamela kusondela ukuqinisekisa into ba what time is it now, so that sikhonza uThixo silazi ixesha, amen. So ke izolo sayixela ke Monday elibandla lizawulandwa, oba akuzulandwa denomination ethile, ngoba amagama denomination afuneka ePitoli, amen. So xa uYesu ezolanda ibandla uzolanda umzimba. Sacacisa kuba intoni umzimba. Umzimba sathi uYesu abe back to God unawo amalungu wakhe, amen. Naphaya Assemblies of God, naphaya Faith Mission, not wonke lamuntu pha lilungu likaJesu, amen. So each and every denomination ezihlangene kuzo uYesu pha unebandla lakhe. Salicacisa ke Monday ibandla lakho basithini impawu zebandla. Izolo ke sesabuya sakhuluma kakhulu izolo Kemon class amen. Sakhuluma izolo yantoni? Rapture. Kodwa besingagxilanga kwi-rapture izolo. Khona nizawudlula kuyo kakhulu namhlanje. Kanti ndihambe ndodwa izolo sisifuvu. Into leyo siqale sathetha ngayo kanene. Standard yazi. Izolo sithethile izolo ngoba why ndisithi lixesha lokugqibela, amen. I-topic yethu izolo kakhulu besihlele ukucacisa ukuthi why sicinga into uYesu yebuya. Why are we thinking that the other day we might be the last generation? Because cela sifunde incwadi kaPetros, ndikhona into endifuna siyiqobise nje ibingekho kule nto ndifuna uyitisha namhlanje. Qha ndifuna uhambisa enye indawo anga i-delay yoba kutheni uYesu angadabuye, because uYesu angabuya nanini. Qha ndifuna ukubonisa uba yintoni imdileyayo amen. Chapter 3 Peter, izolo ke sithethile ke sacacisa ke bathandekayo ngegama lika Jesu uba why sisithi elixesha uYesu angabuya, amen. Peter chapter number, is it number 3? Ngekho kwi diary yami ke le ndifuna indawo. Chapter 3 ne verse number 9 ne verse First Peter chapter 3, I think omnya ajonga 2 Peter chapter 3 verse 9. Yeah,
verse 2 Peter, yes. Ndiqonda wena chapter 3. 2 Peter chapter 3 verse 9. So that sibone nje uba uYesu angabuya nanini, but there is something ebanimdileya. Amen. Ya, ungafunda ke ngegama lenkosi. Fundizile Nkosi kwincwadi kaPetros wesibini chapter 3 verse 9. Mayifundile phansi. Ke inkosi ayikubambezeli ukuzalisekiswa kwesithembiso esenzileyo. So uYesu akakalibali ukubuya. So xa ifunda le verse apha ngasenhla iclarify oba uPetro wayedibana ne-challenge tatugulo yoba ebanembuzo uba uYesu uzawubuya nini, udabuye nini. So uPetro yabaphendula abazalwane uthi inkosi ayikubambezelanga ukubuya kwayo. Hamba. Ke inkosi ayikubambezeli ukuzalisekisa kwesithembiso esenzileyo. Njengekho abanye baba kunjalo. Abanye they think that uYesu libele akazubuya, selibele. Funda. Nto nje ininyamezele. Uthi lo mbhali nto nje inkosi inenze njani, ininyamezele. Kuba ingafuni kuchabalale mntu. So umzekelo inkosi ime kanje ezulwini. Imapha emveni kwami wena. Imapha emveni kwami. Ime so. Ngiyayibona ibe njani? Ngiphushe. Ngiphushe siyahluma. Niyabona boza umzekelo wami ne? So uYesu ume ngolihlobo uchathisile. Izulu liyampusha. Ba Yesu buya. Nathi silindile. Amen. So uYesu uyadahuzisa. Izulu lifuna lingamela izulu andithi lidikwa ngamanyala encithakalo enzeka phezulu komhlaba. So izulu ashinga ukugweba uThixo udikwa yonke lento. But uYesu iBhayibhile akakubambezeli kubuya kwakhe. Ha usalindile. Uba kungabikho bani uyochabalala. We don't know into ba uzawulinda kude kube nini, but izulu liyampusha buya. But he is merciful. Usalinde kungabi khona bani. Yena ithi isixhosa esidala ungabonke abantu bangasinge nguqukweni. So nawe ulindiwe. Ungasinga enguqukweni. Ifuni. Ke inkosi ayikubambezeli ukuzalisekiswa kwesithembiso. Yes. Esenzileyo. Yebo. Njengoko abanye baba kunjalo. Okay. Tonje ininyamezele. Kuba ingafuni nongaphili kakuhle imnyamezele. Nodlala icawa inkosi imnyamezele. Oh Jesus. He's ready na nini. If you understand this scripture, funa ku understand bangabuya na yini. But he's so kind to extend that usakulindile. Linde wena be right. Lindiwe holiness izulu yakukhumbula because in holiness kulapho uThixo akhoyo. Oh hallelujah. But we are here to provoke the believers ukuthi makholwa niyakhunjulwa ekhaya. Holiness kulapho uThixo akhoyo. Noba singahombisana sibe bahle, but in holiness is where we find God. Funa igqibele verse siyeke singene kuleyo namhlanje into. Koko ifuna wonke ubani afumane ithuba lokuguquka. Wonke umuntu afumana amathuba okuguquka. So uYesu ulinde lonto.
Uba wayilinda kude kube nini nami lingandibuzi. But what you know, we don't know the date and the hour until izolo. Any prophet knows afika athi kuwe ndithe ndathi that last year wonke umuntu ebebelieve into ubuyesu ubuya nge-23 kumele simqale lamkele uyesu because akalikhola izwi. Udelela izwi umuntu ebebelieve alone. Because the Bible ithe nobody knows the hour of the coming of Jesus Christ. Nesithunywa ziyazi. Mathesalonika 4 verse 16 sithethe nge-rapture namhlanje. Sawudlula nje namhlanje ngifuna kubathandekayo ngicela sifocus kancinci. Ngifuna sithatheni ibandla siyolibeka ezulwini ne. Siyama sonke. Then silibeke pha kwesithathu izulu. Sawugqiba ulibeka pha ibandla. Ngomso sawuqala kakhulu incwadi yezithilelo. I-Revelation, the book of Revelation. Because incwadi yezithilelo from chapter 1 to chapter number 3 to 4 kuthethwa nebandla lisemhlabeni. Nikhona abathandekayo. Then from chapter 5 ukwenyukela sithetha after ibandla lithathiwe. Now incwadi yezithilelo ipreparisha abazalwane after chapter number 5 abangazuxhwithwa kwi-rapture. So ngomso sabe siqala sithethe ngabazalwane. Intwana zakwehlela abantu abangaziqhulwa kwi-rapture. Sakuprepare nawe ungazuxhwilwa. Amen. Ungamnawari sakuzama ngomso sikulungiselela uba uzuqaphela bona after rapture. Wakwathi uNtate Shumela athi on that day of the rapture iyawuduma SABC1 eTV kuthiwa kukhona hundreds of believers ezidukileyo. That day is at hand bathandekayo. So tomorrow prepare. If by any means we are share with rapture sakupreparisha ngomso. So namhlanje ufuna sithethe nge-rapture na nokuthi zonke ezi process because nebandla alivele liyongena ezulwini khalakada. Khona izinto ibandla before lingene ezulwini on the day of rapture. Khona izinto ibandla sazifunda elidluliswa kuzo. Now ke masiqale understand oba kukhona into ekuthiwa xa ibizwa intsuthiso. Xa ibizwa i-tribulation. Xa ufuna incwadi kaMatthew 24 istadisha uzayifumana uYesu phaa uba nesithi kukhona imbandezelo ezawubakho engazange abakho engasoze iphinde ibe khona. Now kukhona i7 years ekuthiwa xa ibizwa yi-tribulation. Kube khona i-beginning 3.5 years ekuthiwa xa ibizwa it's a beginning of the sorrow. Now first understand into yoba ibandla alikho ku-tribulation. Ngoba ibandla sesinye seziqu zikaThixo esemhlabeni. Cela uzuyibhale phansi uyifunda amaTesalonika besibini chapter number 2 uyistudishe yonke. Phayana ithi amandla ka-Antichrist sekhona. Niye ndiva kakuhle bathandekayo. Amandla ka-Antichrist atheni? Akhona. Ayasebenza. Already u-Antichrist sekhona. Isho la verse. Ithi ke ngoku ha usebenza ngaphansi. Ulinde umbambezeli. Kubani umbambezeli? Ngumoya ingcwele nebandla. Ngoba xa lixhula ibandla nomoya ingcwele uzamka. So basically u-Antichrist ukhona under the sea. Ncwadi yethilo chapter number 13 uzawuvuka nempondo ezilishumi. But u-Antichrist cannot work apha kukhona ibandla. The perfect example alikwazi igqwirha uoperator kwindawo ene-believers. Nyayiva ne? A devil worshipper can never operate. Xa elalini kukhona umuntu oyi-1 osinisiweyo zikhona into zamagqoko ezingahambi kakuhle. Same as Antichrist. Antichrist akakwazi uphuma aze ebantwini ibandla lisekhona. Ngicacela. So Antichrist funeka linde ntoni? Ibandla. So uthi le ncwadi eMateyu uthi uPaul pha thina sibambezele bani? Antichrist. Immediately ibandla liduka. Antichrist ulaphiye. Sawuqala ngomso ke simncokolo u-Antichrist ovela njani uza kwenzani. Amen enkonzweni. Alright masibuye ke.
So kukhona ke into ekuthiwa i-rapture. Yintoni i-rapture? Kukuxhwilwa kwabazalwa, kukuduka. According to 15 verse number 54 uzayifumana phaa i-rapture. Bese ifundile na izolo indaba ye-rapture. But don't first understand, kukuduka kwabazalwane ngephanyazo kweso. Within the blink of an eye, abazali bathi shwaga bangabikho. Esifunde ivesi izolo ethi othi bebabini belele ebhedini, omnye athathwe omnye ashiwe. Amankazana amabini othi esila, ze niyifunde Luke 17 verse 34 qale pha esifundile izolo. Omnye hotel ehleli endlini, omnye athathwe omnye enziwe njani? Come on class, omnye enziwe njani? Ashiyeke. Amen. Hallelujah. Now, i-rapture yenzelwe ntoni? One of nikhona usindisa ibandla lakhe kule nto afuna uyenza for 7 years emhlabeni. Khona intshutshiso efuneke yehlele umhlaba ngongeva Thixo. So isizathu se-rapture, uThixo ufihla ibandla lakhe uba malingabikho ibandla kule ntlekele endizawuyenza. After the rapture kukhona into yokuthiwa kazibizwa zii-7 seals. Amatywina ayi-7 azobe senziwa ngu-Antichrist. Kube khona ii-7 trumpets. Amaxilongo ayi-7 azobe senziwa yi-natural disaster. Kube khona ii-7 bowls ezizawube senziwa ngqo nguThixo. So isizathu se-rapture, uthi uThixo before ndipanishe ilizwe make ndiqale ndibhekelise ntoni? Ndihamba ndodwa. Niyasivisa se-rapture. 2, isizathu se-rapture, we are going to be unite namaqhawe sendulo. Before senze into yokuthiwa kabe sibiza izolo sathi second coming, ngoba sithe i-second coming i-divided into 2. Kukhona i-second coming apho uYesu azawubuya athatha ibandla ahambe nalo. Ndenza umzekelo, uzobuya athatha ibandla alibeke ezulwini, ithiwa ibizwa i-rapture. Aphinde abuye uYesu athatha ibandla aye nalo emhlabeni. So one of another reason ye-rapture kukureunite ke ngolu bandla, ngoba khona uPaul abase-paradise, besicacile i-paradise nawo onke la mazwe. We need to reunite with them. Incwadi ka-Hebrews 12 verse 1 ithi xa ithetha laa ncwadi, sinelifu lamangqina asingqongileyo. Now it symbolizes that kukhona amaqhawe asingqongileyo. Ukuyibona ibhola xa seyidlala kudlala iChiefs nePirates, ukuyibona la moment yoba kubekho phosa igoal enikwe ichance entle. Now kukhona amawa sibukela ngohlobo ingathi abukela idabi. Xa ubiza azandla enhloko alufazile ugqatso oNicholas Bhengu asithi athi this is our chance to serve the plan of God. uDavide walikhonza icebo likaThixo kwesakhe isizukulwane walifeza. So these giants, they are waiting in paradise. Nabeyabo imicela bakayinikwa singekafiki, ngoba sawongwa nabo ngemini eyi-1. Yabona nto utshabala lapho sigol. Yini manje benze kahle ngawutshabala banjalo basibukela. Igama lenkosi malibongwe. Hangamangqina singqongileyo. Bese la Bible ngo masilahle yonke into enokusibambezela. Nikhona? Now angathi lambhali masilahle isono. No, athi masilahle yonke into enokusibambezela. Ngamanye amagama, you check if you are willing to go in heaven.
utshekisha yonke into enokubambezela, ulahla yonke into engakubambezela, lahla isono sodwa. If you are serious ukuqhulwa irapture, awulahli ibale phone yami yandiphazamisa yanibambezela, ndiyayilahla. If usiyahluma yandiphazamisa, ndiyamenza njani? Akazositona usiyahluma. But in the verse, masiyilahleke yonke into enosibambezela. Le phone yami le andifocus xa ndinayo, ndiyayilahla ngeso sono. Kunazinto ezizawuthi irapture seyifikile zokubophe ngechain apha emlenzeni. Uthi ufuna ukuthi sibe sithi zona umthwalo wezinto ozenzayo. So abuye uYesu azolilanda. Abese sithi la verse ke masilahle yonke into enosibambe ingakumbi isono ngoba siyabambezela. Kana sibalo sibala ke isono uthoko lombhalo. Hayi isono ke sona ke. Vele andisibali nosibala ngoba senza njani? Siyabambezela. Kodwa esethe masilahle yonke into onothini enosibamba. Ayibona Nkosi. So ke ibandla ke lokuxhilelwa izozizathu. Samuvesi isizathu. And reunite nabatata ngoba iBhayibheli ithi asizubaphangela abalela ukufa. Blessed are those abafele enkosini. Banoyolo abafi. uJohn utsho njani silibalilela? Hayi bafele enkosini banoyolo. They are blessed. AkuPaul esithetha ndixakiwe ndihlala ukufa ngoba ndizawuzuza ekufeni. Ulikola sandihlalela for nina ukuphila kwami it's your benefit not my benefit. Because when I die, I shall receive my reward. Ukufa to those who are dwelling in holiness. Abawesaba ukufa because ukufa kuba sisibusiso. Asashwela ixesha. Asifunde Mathesalonika 4 verse 16. So isizathu serapture ke lonto. But the main reason mamelani ufuna uThixo ubethe ihlabathi for 7 years. Nikhona? Ufuna ulidwaba hayi kancinci no antichrist uzalidwaba because after rapture kuzawuphuma elwandle iziqo ezithathu sayanipheka ngomso iziqo ezithathu zika Satan, which is the dragon, the beast and the false prophet. Beast udragon umele uGod the Father because iTrinity izawureplacewa after rapture. Iba nepicture kuba umhlaba uyoba njani xa unikelwe kuSathane. Masibuyeke ngandifundela. Thessalonica bokuqala chapter 4 verse 16. Niyakuhlokoma ilizwi lesiphatha zithunywa. Yes. Sivakale nesandi sexilongo likaThixo. Sithe izolo khona ixilongo lokuqala elizawukhala eparadise. Kube khona ixilongo lesibini elizawukhala eHades. Amen. Maye kulabo abazawukhalela beseHades. Baselishweni abantu abangazuvuka kolokuqala ixilongo. Now kuyokhala ixilongo ifunde mama muyigqibe. Niyakuhlokoma ilizwi lesiphatha zithunywa. Yes. Sivakale nesandi sexilongo likaThixo. Ize inkosi ngokwayo. Inkosi ngokwayo. Ihle ezulwini. Iza kwehla ezulwini. Bathi abo bafa bemanywe noKristu. One boqala otata uBhengu no Paul abafe bemanywe noKristu. Bavuke kuqala. Bavuke kuqala. Nathi ke bayakuba besaphila ngelo xesha. Nathi abazobe saphila ngexesha lerapture. Siqhwilwe. Sizawuqhwilwa nathi. Sidibane nabo. Wathi utata eyishumela into ndimamele. What on that day kuzawukwaziwa umhlaba wonke SABC1
i-TV, pay TV, kuthiwa sinamakholwa ayi-10,000 eSouth Africa adukileyo. eChina nabo eChina bamemeze bathi eChina hayi sidukelwe yi-20,000 thina. Ne-America nayo ngaphaya iyakhala i-America. Nansi neJapan sasho uba umhlaba wonke kwakhala sikhalo sinye. Sasinamakholwa alahlekileyo in mortuaries, kwi-mortuary sinezidumbu ezilahlekileyo. Liyazi ilanga lethu xa ethe wabonakala sofana naye thina. Hallelujah. He shall appear in the glory and will be transformed like him. Hallelujah. Sofana naye twatsi. Jesus. Uthi jonke ngoku abanalo elo themba nento abayenzayo bayahlambulula. Hallelujah. Jesus. Ifunde mama. Nathi ke Nathi. baya kuba besaphila ngelo xesha. Yes. Siqhwilwe. Siqhwilwe nathi. Sidibane nabo emafini. Yabona la unit. Because bonke abantu bafayo bagcinwe kwi-paradise abakaye ezulwini. Paradise icakisile sathi ke lizulu lokuqala. Ungayiphinda lobugqibo edlala bhuti. Lizulu lokuqala apha amakholwa agcinwe khona temporarily. Then lama kholwa nje begcinwe temporarily kuye kuthiwe kuwo kuthiwa xa kuthethwa kuthiwa lindana okukhulu okuzayo. There is a greater joy ezayo kunale nivayo. Amen. So ke sixhwilwe ke sihlangane kunye nabo sinyuke. Ifunde? Size sihlangane nenkosi. Si-reunite noYesu Esibhakabhakeni. esibhakabhakeni. Ibandla liqhwilwe nomgadi walo umoya ingcwele bahambe bonke. Afike kumoya ingcwele bendenze umzekelo manje ndathi umoya ingcwele ufana ubusiyadluma. Umoya ingcwele alithatha ibandla I will present her before Jesus. Abese andithi besithe umoya ingcwele ume ebandleni njengotata wentombi. Nikhona? Ngoba nguye begciniswe. In fact mosa xa umuntu etshata andithi unikelwa kwi-parent guide kumzali wakhe, ne? Unanje nguye onikela ngentombi pha? Nditsho loo nto. Hallelujah. So umoya ingcwele is standing ngoba ezolipresenta before Jesus. Alisalmise lingena mibimbi lingena bala lingena sici. Mama Hebrews chapter 5 verse 25 yasifakazela lingena sici nabala. Iba ne picture xa kuthintwa inasici kuthethwa ngento enikwe the holy blanket whereby unikwe ingubo emhlophe uhamba phakathi kwedaka. Le ngubo emhlophe siyifuna siyayipresenta before the Father ingenalo nebala. Then afika lipresent uYesu elibandla umoya ingcwele elibandla. Then uYesu alibambe elibandla before lingene ezulwini aqale kungenwe. Izolo sithethe ngejudgment eziyi-2 sathi hlala phansi futhi kukhona ijudgment ekuthiwa ibizwa yi-white throne throne efumaneka kwiZitshilo 20 verse 11. Apha iBhayibhile ithi ndabona abafileyo beme phambi koThixo abancinci nabakhulu ii-believers azikho pha. Bible that's why Bible ithi there is no condemnation to those who are in Christ. Akukho kugwetywa kwaba kuKristu Yesu. Thina sikho ku-white throne kodwa kwi-judgment seat of Christ pha. Yintoni i-judgment seat of Christ? Xa libandla ligqitywa lisiwa phambi kukaYesu limiswe izulu liyaya kulo ne. Xa uxhulwe irapture uyangena ezulwini. Wakwathi onye umfeshimele wathi khona abantu abaya ezulwini abangazikonwaba sebepha.
angayi-understand kodwa ndayi-understand after ndenze le study Bible. Wathi omnye ndishumayela le message wathi hayi mntafulani, hayi mna noba xa unzima yona ezulwini noba ngangiluza umoya papa. Hayi uba ndiphakathi mntafulani thandi ndisithi fandini kukho imiqhele pha uzawulila. Wathi hayi uba ndiphakathi qha noba ndikulo uzobe sosula isithula. Sala ndiphakathi. Nathi madoda. Okay, sifunda masedlule kule verse ngo chapter number 5 wamaKorinte besibini. Chapter 5 verse 10. Sibone i-judge ngoba ufuna sizohlula i-judgment sikhona. Ikhona i-judgment yamakholwa. Sibe nayo i-judgment yabahedeni. I-judgment yabahedeni nathi sobe sikhona. Niyandiva? Why ndisitsho incwadi yamaKorinte boqala 6 iyandifakazela ithi thina kutheni lo sizohlulwa kugweba inhlanganiso yasemhlabeni ngoba thina sizawugweba nezithunywa. Niyandiva? We will judge thina kwi-white throne throne. Niyazohlula judgment kukho i-judgment seat of Christ kube khona i-white throne throne. I-judgment seat of Christ izakwenzeka on the day of rapture. I-white throne throne izakwenzeka on the last day kuzawugwetshwa umhlaba. Niyandiva ke ngo? So thina sizawuqala kwi-judgment seat of Christ. Kwi-white throne throne sobe sime noYesu pha. Sigweba thina noYesu sigweba ihlabathi. Niyandiva? Inzima into ba sothi singabazali sigweba ihlabathi nawe ube uphilinini. Masibuyeke lithathwe libandla nguYesu liyomiswa phambi kwe-judgment seat of Christ. Apho uYesu engazuba yisavior ezobe ijaji etshintshe apha for abazalwane ke ngoku abaphile ngcwele. Makayifunde mama ugula bangathi ndithethe into yabazalwane. Besibini chapter 5 verse 10. Ngoba seKorinte besibini chapter 5 verse 10. Kuba sonke kufuneka sivele phambi kuba sonke kumele sivele sonke. Nikhona? Sonke kumele sithini bathandekayo. Akekho umuntu ona amplified version. One Bible amplified. Andincede please. Kumele ke sonke ifunde mama kulwa. Ixesha emnyisa khalo amplified. Ukhona nezomkhalo amplified bathandekayo. Kuba sonke amplified by 2 andincede angandinike ku-classic andinike lu normal. Amyeke ku-classic. Kuba sonke kufuneka sivele phambi koKristu. Sonke kumele sivele phambi koKristu. Niyazohlula izinto i-white throne kuthiwa soma phambi koThixo but i-judgment seat of Christ sizobe sibe phambi koYesu. Kumele sivele sonke. Hamba. Kuba sonke kufuneka sivele. Sonke kufuneka sivele phambi koKristu. Phambi koKristu. Asivavanye. Umntu ngamnye uyakufumana loo nto imfaneleyo. Kuzobe kuwongwa abantu abazalwane nje abaphila ngcwele ngoba ezulwini awuyi without holiness. So bonke abantu ndithetha ngabo apha must understand yoba baphila ngcwele bonke aba bantu. Ndiyebuya kwaba ngaphilanga ngcwele ndizawubahoya ngomso. Aba sithetha ngabo sithetha ngathi thina abangcwele sizawumiswa phambi kwetrone kaYesu. uYesu azobe engahleki nathi on that day. Uzobe ijaji. Uthi uPaul yonke imisebenzi izawudlula emlilweni. Obesakha ngondiza yawuchaza iphele. Kudepend into yoba abantu ababokhe kanjani kweli litye. Funda iqebeze lapha esiXhoseni esitsha. Afuma loo nto imfanele noba intle noba imbi. Nokuba iyenhle noba yenhle nokuba yembi.
Man, okay. Incwadi kaPeter chapter number 4 verse 17. Mandicela nje because of time andifuna mandiyiquote. Izawusicacisela uba umgwebo, the judgment will start in the house of God. Niyandiva? Itsho la verse ndiyiquotayo. Petro 4 verse 17. Ithi umgwebo uzawuqala phi? Endlini kaThixo. Mandishiyele 10 minutes ke unzaniyeka. Umgwebo uqala phi? Endlini kabani? kaThixo. Where kuzobe kugwetshwa emotives, inhlelo. Akayifunde ku amplified undibhekala kakuhle. Izulu siyaya but yayinzima. Abantu abazongena kwengcipho. Amen enkonzweni. Uyivumela mamkhulu? Awufunda noba classics sawubona bozohlula. Phone yami le busy pha. Ngoba ngithanda lo wesibini ngapha. For we must all appear. For we must all appear And be revealed. As we are before the judgment seat of Christ. Na yavela ke uyayibona iyahlula amplified ba. This is the judgment seat of Christ. Then that is a white great throne. So uthi ke ngolombhalo sonke sowovela phambi kwesihlalo sika Kristu. Hamba. So that each may receive. Each may receive. Each one may receive, sorry. Each one may receive. Yes, ungandipha bhuti. His pay. His pay. According to what he has done in the body. According what he has done in the body. Whether good or evil. Considering what his purpose. Yes. And motive. Kuzobe kudilwa ne-purpose, ne-motives. Oh, Jesus. Niyayibona? Ya. Ntabe ndifuna sifike kuyileyo. Uba kuzobe kudilwa nantoni? Ne-motives. Kodwa uyiphilile holiness. Ha! I-holiness yakho mntanam ibisistage solinda umtshato. Ngoba kunabantu abaphila holiness. Bayenza holiness njenge-stop bus solinda umtshato. Kana abantu abayiphilayo but balinde ntoni bathelekayo. Abayiphila nina andithanga bayiphili. Bayiphila. Niyandiva bathandekayo. But the purpose, it's not about heaven. So those motives will be judged. Kana abantu abashumayelayo but imotive yabo intoni? Kana abantu abahlabelelayo ekuzawuthiwa on that day kodwa uhlabelele umhlaba wonke kodwa emotive ibiligama lakho. Jesus. So those people will be charged. Jesus. Kana kuzobe kujudgwa even our ministries. Yes. Ministry yakho uba unikwe ministry yoserve in the house. How far did you work your ministry? Ngiyayibona? Uma unikwe iministry yoba xa kume itende unikele ngewages yakho yonke kuzawubuzwa on that day, how far did you make that? Wangaba amendle ndawo. Kuzobe kujudgwa abantu ngokweministry. Ngoba iproblem bakhona abantu abanika iministry yemali uba abazuzomapha bonke. But iproblem yoba abantu ithandi uPaul uthi pha kuzobe kujudgwa abantu ngokwemisebenzi. Umsebenzi wakho shumela uthatha ufake emlilweni. Dluliswa kufire to test it uba ubugenuine kangakanani. So kukhona abantu abashiya ministry zabo wayenikwa iministry yemali ba makasupporte ngewages yakhe yonke wafuna le yami yoshumela. Nabantu abazawufeyila kasifika pha. Abanye banikwa the ministry of prayer. Abashumayeli ndicela baba lapha siphikisana nabo sibanga nabo ipulpit. Babenikwa baba basisubmarines pha. Babenikwa babathandazela imiphefumulo. Jonga
apho singxamele khona ezulwini ayikho ilanguage ethethwayo ngaphandle kwesongs ezulwini. Xa kukhona iholiday yakhe abakhona kuyabuzwana ba yePaul yePaulos kawutsho la mina kwakusenzo kabangaphi kuwe ngale mina namhlanje yale Jabu andithi wena uvisa ibirthday phezulwini kungcola ngesouls ba niyandiva phezulu ngcola ngantoni ba hayi ba abathi hayi yazala namhlanje kuthiwa yabona namhlanje hayi uthi Paulos yabona namhlanje yazi Petro thashumela namhlanje Petro kwasenzo abantu eDamascus man Petro man ngomnikelo wami Petro ndake ndakhupha umnikelo sesebanzama ukutsho nje andihamba why le ministry yomnikelo sikahlala kakhulu andifuni usuka apha kuyo amen hallelujah. So kuzabe kujajwa emotive purposes. How far lewa uyithunyiwe uyenze kangakanani to contribute in the Trade Commission. Ngoba i-Trade Commission asishumayela sonke but sonke sinikwe i-contribution how to contribute kwi-Trade Commission. Sonke sibizelwa kuhambani kodwa sisiyapha sonke. Ngiyandiva abantu bathanda ngayo. Sonke sibizelwa ku-soul winning kodwa not sonke sobapha etendeni. Sizawuyapha etendeni ngokwe-ministry zethu. If the ministry I'm going to do, I will be there. Manje ngicela masincede avusa iministry ndiyayivalela ba ikhona anisuki apha. All right man masiyeke bathana ngenxa ixesha. So ke masize sifunde okay purposes and sizawufunda the last nifuna ke so sigqiba le ndaba ye rapture namhlanje because of time bathandeka ngicela sigqibe sikhawuleziseni manivala iBhayibheli yami mayifunda nje purposes and what his purpose and motives have been and what he has achieved. Niyayiva umenzeleni uYesu akuthiwa uYesu uyangena ezulwini but what have you achieved for Christ? uYesu kufele emnqamlezweni umenzeleni wena funda mama been busy with yes and given himself and his attention to accomplishing. Masifunde ke i-wedding feast xa ligqiba uphuma apho izincwadi eThilo chapter 7 verse 11 sivale ngayo sivale iBhayibheli emveni koko bathandikayo sibe sesiyathandaza. Isithilelo nje chapter number 7 verse number 11 sithandaze. After elobandla uyifunda isiXhosa sithi after ibandla ligqibe yonke lo process kuzoba kulilwa ngelo langa ngoba ungena ezulwini bekhala inyembezi becinga ixesha baluwaste emhlabeni. Because the first question ozoyibuzwa ubusenzana emhlabeni, what did you contribute kwi-soul winning? Babe nalixesha bebosibhebeza ngishumayela kakhulu nge-ministries. What did you contribute ke-ministry yakho? Wenzeni kahle kahle? So those motives will be charged. Funda please. Skilelo chapter 7 verse 11. Yes. Izithunywa zonke. Now ugqiba izapho siyadluma. Liba libandla kaligqiba kukhalo. Tears all over. Liyafakwa lilinyembezi. Bazali becinga indlela abawaste ngayo. Funda. Izithunywa zonke zazimiza ingqonge isihlalo zazimile zingqonge isihlalo sokulawula yebo namadoda amakhulu on that day. Yes. Kwakunye nezilwanyane ezine zathi qubuthu ewe phambi kukaThixo. ngelo xesha umgqobhozi uhamba phambi kwethu. Jesus Christ himself. Hallelujah. Yabe hamba phambi kwethu. Funda mama. Zathi qubuthu phambi kukaThixo. Siqubuthe phambi kwaThixo xa singena. Osesihlalweni sakhe. Ewe. Zanqula
emva kokuhlupheka kwalelizwe bathi siyaya. Hallelujah. Siyaya. We don't go Satan ethanda. Siyaya. Wakapashatakaya. Siyaya. Heaven is our home. Ekaya letele. Warakapashatakasata. Singana. Kasigana. Sikumud. Sitamani. Kusabekena bayisi. Sabe singobi lapha kwaqopha kwasininji. Imitholo lisibekhona. Amathuba backslider bekho. Kodwa sizawungena. Heaven is our home. Heaven is waiting. Silindiwe khaya. Izolo lilindile. Noma siyakubetha. Nakulindile. Defombalo. Bathi buya mntwana. Bakubhekile abalaphaya. Sebekujongile. Funda mama ukhula siyeke. Funda siyeke. Sanqula sisithi. Amani. Umongo. Udumo. Nolwazi. Umbulalo. Isithozelo. Igunya. Namandla. Asinikuthixo. Kude kube kunaphakade. Anaphakade. Imusi indoda enkulu. Babana babangenayo. Bathe waphuka simhlophe. Waphendula uYohane. Wathandaza inkosi ngawaziyo. Yaphendula inkosi yakhe. Yathi ababangenayo. Kabasuka emphandazelwa nenkulu. Basihlaphe ingubo zabo. Zabamhlophe kwekhephu. Hallelujah. Hallelujah. Silindiwe. Izolo lilindile. Ungani salahla iphepha. Ungani sagive up. Silindiwe. Masibeke nyawo. Masithandaze. Ulakapai. Ukaitai. Umaikai sata. Lokapai. Lotai sapai. Abali hatapai. Lorakapai. Hallelujah.
usuku bothandaza. Uma khona umuntu namhlanje othi ndiyaguquka, sendifile konke, kunezinto ezingishayeleyo, kodwa namhlanje Nkosi ndibuyela, ndiyaguquka, ndibuyela kuwe. Lula isandla sakho kuloo ndawo kuyo, sifuna uthandaza. Lula isandla, xa lusondele ngaphambili, tata ugulwa sothandaza. Sondela ngaphambili, bekhona umuntu namhlanje osifelayo, othi kunezinto ezingishayeleyo, noma uyesu akabuya, ndiyasibona lisala, kodwa Yesu ndibuyela, hlamba ubomi bami, ndiyaphenduka, ndiyaguquka. Ngifuna lo mntu otshoyo agijimase ngaphambili. Siyathandaza, tata ukhulu siyathandaza. Oh, thank you. Mandele brokosaya, ushananani mokosia, ilimaya, ushalamande, ilimande li brokosaya, umane, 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 umane.